ס'דא אין לינדען ניו דזשערזי, גייט שוין אן יארן לאנג, אויפן one nine איז דא דארטן א billboard וואס איז געדינגען ביי א קאמפאני, און דארטן איז געווען א געפערליכע געפערליכע צוויי געפערליכע שמוציגע ads, עד כדי כך האט מיך א מלמד געזאגט, איך האב גערעדט צו א מלמד האט מיך געקאלט וואס ער איז אין לינדען ניו דזשערזי איז ער דארטן נעמט ער care פון די קינדער, זאגט ער מיר זאלסט וויסן וויפיל בכיות נוראות בחור'לעך מיט קינדער האבן שוין געוויינט וועגן דעם sign, אז איך לא יאומן כי יסופר, מען האט פרובירט וואס מען האט געקענט, מען האט געקאלט, און די דעקונג אויף דעם וועל איך ענק שוין זאגן, און ס'האט גארנישט געהאלפן, ביז דער אייבערשטער האט געהאלפן אז די וויי געשריי איז אנגעקומען צו א חשוב'ע איד, און איך וויל קלאר זאגן, איך קען נישט דעם איד נאך, און ס'וועט מיר זיין א כבוד זיך צו באקענען מיט דעם הייליגן איד, ר' מרדכי הערצאג זאל זיין געזונט די CEO פון קדם פון גפן, ס'איז צו אים אנגעקומען די בקשה אז ממש אפשר קען מען דא אריין, אזוי ווי ער האט א ריזיגע קאמפאני, אפשר קען ער עפעס טון. ער האט געשיקט זיינע שלוחים וואס נעמען care פון זיין marketing זאלן גיין זיך פארבינדן מיט דעם קאמפאני. ווען נאר מ'האט אריינגעקאלט וועגן דעם sign איז ארויפגעקומען האבן זאגן זיי אה, you are the 1593 call אויף דעם sign, די פופצן הונדערט און דריי און ניינציגסטע complaint וואס מ'האט אריינגעקאלט וועגן דעם sign. איז ער צוריקגעגאנגען צו ר' מרדכי הערצאג און ער זאגט אים געב א קוק אן ס'איז נישט דא וואס צו טון זיי זענען פאר'עקשנ'ט. האט ר' מרדכי געזאגט די לשון, ס'איז נישט דא די געלט אויף די וועלט וואס זאל מיך אפהאלטן פון קענען אפקויפן די sign ס'זאל אראפקומען. זע וואס דו קענסט טון. זאגט מיר דעם איד, איך בין אהין געגאנגען און אנגעהויבן האנדלען מיט זיי, so די advertiser האט זיך געלאזט אנפרעימען, און מען געגאנגען פאר שווערע הונדערטער טויזענטער דאלערס האט מען אפגעקויפט דעם ad און מען האט ארויף געלייגט א ad פון גפן. יעצט וואס אבער דאס איז געשען פסח אויף איין זייט פון די billboard, אבער פון די אנדערע זייט דארטן האט דער advertiser נישט געוואלט אויפגעבן, מען האט אנגעהויבן זיך שלאגן וואס מען האט געקענט, עכ"פ איז אנגעקומען צו א פלאץ אז ס'דא איין איינציגסטע וועג וויאזוי קדם גייט דאס קענען קענען נעמען, אויב גייט ער אפקויפן די גאנצע structure. נישט נאר די ad, ער מוז אפקויפן דעם structure. עטס ווייסט יעדער פארשטייט אליינס אז טאמער די ad קאסט עטליכע הונדערט טויזנט נאר וויפיל די structure האט געקאסט, איז ער צוריק געגאנגען צו ר' מרדכי הערצאג און ער זאגט אים געב א קוק אן, איך מיין לאמיר לייגן זייער קלאר, איך פארשטיי דו, עס גייט דיך שטארק אן שמירת עיניים ווי יונגע בחור'לעך וויינען און בעטן זיך ביים אייבערשטן זיי האלטן נישט אויס די נסיונות ווי מען גייט, ס'האט מיך, א דער מלמד זאגט מיר די בחור פלעגן גיין מען האט יעדע מאל מען קומט מען פארט שוין דורך, מען האט ארויסגעצויגן ליילעך מען האט ארומגענומען די כאלאטלעך, ס'איז געווען עפעס א משונה'דיגע איבערלעבעניש וואס דער billboard האט גורם געווען. האט ער געזאגט נאכאמאל איך האב דיר געזאגט פארדעם וואס ס'קאסט איך וויל דאס זען געטוישט. איז ער געגאנגען צו מ'גלייבט עס יא צו מ'גלייבט עס נישט ער האט אפגעקויפט דעם structure פון דעם פון דעם billboard און ס'האט אים געקאסט אזוי איך האלט הונדערטער טויזענטער דאלערס און פאריגע וואך האט דער אייבערשטער געהאלפן אין די ימי שובבים עס איז ארויפגעקומען פון ביידע זייטן, פון איין זייט איז דא א sign פון גפן, פון איין זייט איז דא א סיין פון קדם דזשעניס, וויאזוי הייסט די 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 וויין? דזשעניס? וויאזוי? דזשעניס? דזשעניס וויין איז דא פון די אנדערע זייט, און געלויבט דער הייליגער באשעפער פון יעצט און ווייטער, און אידישע קינדערלעך קענען דורכגיין און זיך נישט דארפן עומד זיין אזוי בנסיון, זיך רייסן שטיקער. ס'איז א זכי' פון א איד, זיצט א איד, איך האב געהערט ער וואוינט אין בארא פארק, גלייבטס מיר אמת'דיג, איך האב געטראכט איך גיי אראפפארן, איך וויל טרעפן דעם איד אליינס, איך וויל אים געבן א קוש אין די האנט. זיצט א איד אין בארא פארק און ס'גייט אים אן וואס גייט פאר אין לינדען ניו דזשערסי, ס'איז פשט ווי די אידישע קינדער ס'קאכט פאר יעדן איינעם, נו, טאמער א איד פון בארא פארק איז מורא'דיג אנגעגאנגען וואס גייט איינעם אן אין לינדען ניו דזשערסי, דארף דאך אונז אביסל מחייב זיין די ענין פון שמירת עיניים, איך האב שוין דאס פארציילט דאכט זיך מיר אויך עס נאכאמאל איבערזאגן, ס'האט פארציילט רבי גמליאל ראבינאוויטש זאל זיין געזונט און שטארק, זאגט ער ער קען א אינגערמאן וואס איז געווען זייער זייער נזהר אין שמירת עיניים, מורא'דיג נזהר געווען אין שמירת עיניים, פלעגט אייביג וואטשן זיין אויג זייער שטארק. איינמאל איז ער געפארן אויף א שטאטישע באס, זאגט ער, און ס'איז געווען זייער אנגעלייגט, פול מיט טרעפיק איז דארטן געווען, און ס'האט זיך גערוקט זייער שטאטליך, די אינגערמאן איז איינגעשלאפן, און די אינגערמאן חלומ'ט זיך ווי איינער זאגט אים אז ס'איז דא א פארדעכטיגט פעקל, און איך הייס נישט זאגן בלשון עברית, ווייל איך וויל נישט רעדן קיין עברית, איך וויל זייער זיך וויל איך נישט רעדן אזוי, אבער א חפץ חשוד איז דא אויף דעם גאנצן געשעפט, און ער, אזוי חלומ'ט זיך איינער, ארלעדיגט, און דארף אראפלויפן פון באס. ער וועקט זיך אויף, ער טראכט, אה, חלום שב ידברי, א גוטע נאכט, ער קען ווייטער דא בלייבן. אזוי פארציילט רבי גמליאל פארציילט דאס, ער קען דעם אינגערמאן. שטייענדיג דארטן, וישן ויחלום שנית, ער דרינגט נאכאמאל אריין, ער הערט נאכאמאל חלום, זאגט ער, גיי פון דא אראפ, דא איז דא א פעקעלע. ער וועקט זיך אויף, דעמאלטס האט ער שוין דערשראקן, ס'איז יש דברים בגו, צווייטע מאל ער הערט אזא זאך, ער נעמט זיך עפעס קוקן ווי פון כה וכה, און ער זעט עפעס א רענצל, ער זעט עפעס א רענצל ליגט דארט אין די זייט. האט ער געזען okay עס איז נישט קיין הוילע חלומות די גאנצע מעשה, איז ער שנעל געלאפן צום bus driver, ער האט אים פארציילט אז ער האט געזען עפעס אויפן באס, עפעס א פארדעכטיגט פעקל. מער נישט אויסגעפעלט צו זאגן, דער driver האט אנגעהויבן שרייען, אריינגעלאפן אין א פאניק, יעדער זאל שוין ארויסלויפן גיין ווייל ס'איז דא א חפץ חשוד גאנצע ווייטער. יעדער איז אראפגעלאפן, דער driver האט גערופן די פאליציי, זיי זענען אנגעקומען מיט א special האנט האבן זיי א ראבאט וואס ער קען די אלעס אלעס אנקוקן, און נישט מער נישט ווייניגער ס'איז געליגן דארטן א אנגעצויגענע באמבע איז געליגן אין דעם רענצל גרייט אויפצורייסן, און אלעס, איך מיין כ'דארף שוין אפהיטן אריינטראכטן וואס וואס זאל געקענט געשען. די גמרא געווען, די גמרא האט זוכה געווען מיט דעם, די גמרא אויסער זיך מגלגלין זכות על ידי זכאי, אז ער איז די גאנצע שליח געווען צו קענען גיין, איז ער אראפגעפארן קיין קיין נהריה, איז ער אראפגעפארן דארטן צו רבי ישראל אבוחצירא, באבא סאלי איז ער אראפגעפארן, און ער פרעגט אים, רבי במה זכיתי, וואס האב איך זוכה געווען פאר אזא זאך? מ'קען זוכה זיין צו ראטעווען א גאנצע באס מיט אידן, ווער ווייסט ווער נאך ארום און ארום וואלט נפגע געווארן, זיי האבן דאך מיטגעהאלטן פאר 20 יאר צוריק, פאר 22 יאר צוריק די ביטערע די אגד באס דארטן, זענען 22 מענטשן געהארגעט געווארן, ער האט געהאט א זכי' צו ראטעווען די אלע זאכן. ער האט אים פארציילט די ווארום כביוסן ווי ער געזיצן אויפן באס, האט אים באבא סאלי געענטפערט, דאס וואס דו ביסט נזהר געווען אין שמירת עיניים, דאס האט דיך מגין געווען בגשמיות וברוחניות, נישט נאר אויף דיר, ס'האט מגין געווען אויף יעדן איינעם אין דיין זכות אין שמירת עיניים. אונז דארף מען איין זאך וויסן, עין רואה ולב חומד, שטייט אין ימי השובבים, די צייט וואס מ'קען מתקן קוקט אריין אין זוהר הקדוש, די וואכן איז א געוואלדיגע תיקון ווען מ'איז מתקן וואס מ'קען מתקן זיין. די ענין פון שמירת עיניים איז א געוואלדיגע זאך, און במילא ווען מ'הערט אזא מין מעשה ווי הרב ר' מרדכי הערצאג האט געטון אזא מין זאך, בדין שיטול שכרו, דער אייבערשטער זאל קענען מגין זיין ברוחניות ובגשמיות פאר יעדן איינעם, ס'זאל זיין זיס און לעכטיג פאר גאנץ כלל ישראל.